hrimhrim zongah hin innchung khurkhar ah pa bik nih Pathian lung na fahter tuk ahcun na fale kha chanli tiang dantatnak Pathian nih an cungah a tlunter lai. Nu bik nih Pathian lung na fahter tuk ahcun a vaivuan lai lo, na fale cungah chanli tiang a tlung lai. Pastor an luat lai lo, evangelist kan luat lai lo, mipiang than nan luat lai, nan luat lai lo. Vancung i kainak ding he ai pehtlai lo. Vawlei cung kan nun chungah thluachuah timi he ai pehtlai. Curuangah ka rel lengmang bantuk khan Galatia ngan panga a hme pasarih ah nanmah le nanmah hleng hlah u. Pathian nih aho Pathian Pathian nih ahohmanh nih Pathian cu an hleng kho lo, an deh kho lo ti. Pathian i deh kho si law kan duh paoh in kan hlen hnga. Malaysia nih ka honnak dingah lih kan chim bantuk ngah lo. Pathian hmai ah ahohmanh lih chim ngah lo. Na seihkuzin na dream zong thei dih. Ka seihkuzi zong ah ka thei dih nak hi tette van khang ning la sau tuk lai caah um ko seh. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai ti. Kan fale an chan tawi e, an dam lo e, chim an ngai lo e, an piangthar kho lo timi hi nangmah nih rak tuhmi ma si maw? A rak in hringtu na pi le na pu tuhmi ma si maw? Na nu le na pa tuhmi dah si? Hihi mi piangthar tampi nih kan thei kho lo. Mi lungfahter zong a poi ah kan chia lo. Nupi pali le panga nei zong a poi ah kan chia lo. Mi fanu lung lungretheih ngaihchiatter zong a poi ah kan chia lo. A thei ve lomi nih cun Jesuh Khrih kan zumh cang hnu cun a dih cang an ti. A dih lo. A dih lo nak kong kan chim na lai mu. A pa cancer zawtnak neimi cu American zum lo tu hna lak hmanh ah doctor sin ah na kal i zei nin ti? Na pi, na pu, na pa, na family chan in na taiwan ah hin cancer zawtnak a neimi nan um bal maw tiah an in hal hna cun an in hal peng hna lai. Si chu bi pu si pu mu a neimi nan um maw nin ti hna lai. Zeiruangah a pa nih rak nei ahcun fa panga nei ahcun pahnih pathum nih an neih lai ti an theih. Ci kawr in a kalmi si. Na pianthar lan zongah khan a cheu cancer zawtnak an nei, an piangthar i cancer zawtnak an nei peng ko. A dih lo. Na pianthar lan rim ah na sual tuk i na pianthar hnu zongah na ṭhalo tuk, na sual tuk. A thei lomi nih cun Jesuh Khrih kan zumh cang lo cun a dih a cat ti. A cat lo. Pianthar cang hnu le sualnak tu ah heltak khawh heltak nga ti lo. Asinain nun chungah fale ah kanmah a zun si cu. Hihi thei taktak law sualnak na tuah ngam lai lo. Na lung a lian ngan la a lian ngam lai lo, nai phorhlaw ngam lai lo. Kan rak theih lo caah, cawnpiaktu kan nei lo caah nupi he ṭhen zong a poi ah kan chia lo. Val he ṭhen zong kan poi kan chia lo. Pa le nupi pahnih pathum neimi an si ahcun a hlan lio ah ram uk bawi phun hna nan rak si i ralring. Mi fanu tampi ngaihchiattertu na si ahcun na fale chan ah khati nawn pungsan khan a kal peng lai chan li tal cu a der bik. Bible kan pem lo ca pe kan thei lo cawnpiaktu kan nei lo ca. Cucaah mi nih a tuhmi a zun ko lai. Mi tuhmi si lo ti. Zei kan ti kha? Misur na tuh ahcun misur a keu lai. Theithu na tuh ahcun theipi a tlai lai lo. Hling na tuh hling a keu ko lai. Nu le pa hna i ralrin ding a si. Ka piangthar, ka thih tikah van ka kai la ti lawng za lo. Hi na nun chungah na fale na dawt hna cun fel tein, ralring tein nun a hau. Cu ruang cun pei Solomon zong Bawipa nih chon le na pa David bantukin ka nawl na ngeih i na kehle ah siseh na cavar le ah siseh na pial lo ahcun nangmah aan changtu dingah na fale chan ah nangmah bantuk siangpahrang bawi ṭhutdan in ṭhu ding an dong ti lai lo ti. Sihmanhsehlaw nupi thongkhat a neih caah a no lio ah cun a control khawh hna. A upat hnu ah a control kho ti hna lo. Hmunthiang an timi vialte kha khuazing ṭhalo biaknak an hman dih. Pathian thinhunnak cu alh bak in alh cang. Nangmah Solomon nih na pa bantuk na si lo caah na pennak ka thle dih cang ti si ko. Cucaah a fale chan ah zoh hmanh. Siangpahrang kai zong an rau lo. A dih ko. Bawipa nawl ngai lo. Cucaah hika zongah a cheu cu kan fale an piangthar kho lo ee nan timi nanmah tuhmi. Kan fale chim an ngai tuk ee nangmah tuhmi. A cheu cu an nu le an pa an fel lo tuk nan fale fel min um. Khoika na rat an pipu in ra. Ka chim tawnmi kha khua pakhat ah ramuk bawi an um. A fale kan pahnih pa an um i an ka chimh. Kan pa le ramuk bawi an si, kan khua ah hnam neimi paohpaoh hi kan khua chungin an ṭhawl hna ti. An duh na lo nan chual kan in thah hna lan ti le an chuahter hna. Hnam neih te hna cu anmah duh si lo cu. An pianthar ahcun a dih ding khi si cu a. Pianthar ahcun hnam um kho lo ka hin. Ka kha an thei lo caah an rak ṭhawl hna. An ṭhawlmi hna kha Kalaymyo tahan an pem dih ti a fapa nih a ka chimh cu. An rum dih ti. Kei nih ka pa le pawl chung cu ti ramuk bawi kan ti cu an rak i uah fei tuk i inn te hna an sakter hna khan a cung ah ngai di an cih tikah khan tang in an zoh hna hi a fel lo deuh timi kha chai hna an cheh hna ti cu. Rua bak khin an sawh hna ti cu tluk cun an zia chia ti. Mah cu ca cun a kan hringtu kan pale pawl hi kum 50 pa uan cin ah an thi dih. Cu hmanh ah cun an thih ning ai lo dih ti pawfa an thi dih ti. Kan nih unau zong hi atu hi kan kum no te ko nain kan pawl hin a fak i American doctor thiammi vialte nih an kan zoh dih. Kan zawtnak an hmu kho lo ti. America nih healing power neimi le Laimi paoh simi ah thlacam le hlawhtlingmi vialte hi thla kan i camter dih i zeitim hmanh in a kan dam kho ti lo ee. Rawl zong hi keimah cang cun nithum ni lik ul ve kan luat kho lo ti. Kan nih zong kum 50 pa wan cin cun kan thi te ko lai ti. Zeiruangah an nu le an pa nih an rak tuhmi kha a ṭha lo tukmi an tuh caah a keu. Kan pa pakhat cu a ka tlaihchanmi si zeitindah ti ve. An fapa hi hika high school graduate ka te si. Si a ding, marijuana timi khi a ding, a zu. Zu a din pa si tikah muidawh te si. Mirang nu ai lawipi inn ah thlakhat thlahnih an pi a kalter. Lai nu ai lawipi thlakhat thlahnih chia a kalter. Takhan nu vialte play timh hna cu. A pa nih a van sik tikah ka pa keimah rei si. Nangmah nawl salo a ka ti ti. Hi ka lei kan fale an hrut tuk le right le freedom hi an hrut tuk ti hi aw. Zeiruangah nu le pa upat an thei lo. Hika Lai lei i upat nawn cia chuakmi cu a ṭha ko. A hongmi cu mu. Hika lei thiangmi cu chim an ngei lo zongah nu le pa nih felte kan i cawn piak lo ruang ma si thei la. Khual kan tlawnnak kip ah ihnak khaan ah zeitluk i chim an ihnak khaan nom zongah ka fa na ihnak khan then deuh ti cun an thin han lo cun a holh lo nain an thin han deuh cun ka nu na hnawhnak ka pe hlah. Keimah room si, keimah dun um ko seh. Na lu met, ka lu hi keimah pum chung mi na nawl si lo. Right le freedom timi hi thil ṭha tuahnak ah hmang loin sual tuahnak dingah ruah an ruah. Bible i Jesuh law vialte an hlawt dih i nu le nu, pa le pa sual zong anmah raih timi sual an zulh dih ko cang. Mah ka kha nu le pa kan i ralrin lo cu kan i muai cawk te lo timi si. Hi kong hi chim ka duh ngai na a caan um lo ruang si ko. Nu le pa felmi fel man, fel lomi fel lo man zun cio si lai. Kha caah annih kha bantuk pawl kha tam tuk tete khan ding ka nei ka khual tlawnnak ah mu. A pa nih timi cu sazapa pipu chiatserhnak timi hi a um ti kan theih. Asinain zeiti set in thlas ti zong kan fiang lo. Mah cun ka a rak kan hringtu kan pu hi ti ramuk wawi rak si kaw tikhur pawng ah hin deihlan in a ṭhu le ti than i a rami nu paoh ihpi dih hna ti. Cu a tuahsernak cu kan zun ee ti. Kan hawipa pakhat cu mu khi thlanglei vei deuh khin ummi si le fa panga nei le pathum an holh lo American ah hin mu. Fa panga nei law pathum holh hna la zei na lo la mu. An hum khu se en kau tik ka va kal. Ka van cawnpiak hna tik ka thinlung chung in bia hal hna ti ra cang. An pa kha van dir ta law nan pa le family history ka chim ta ka ti. Ka pa i a pa a pa le chan ah hin kan khua kan ram ah hin an rak i si hna an i vel hna ral ni do ti. Ka pa le lei chung pawl hi kan pu le pawl kha an rak ṭhawng i a der deuhmi pawl kha an nupi le an fale hmai ah an hngawng an lek dih hna ti. An ngaih a chiat tuk ah an celh lo i ar an i la i ramlak ah khuazing ṭhalo sinah kan val an kan thahpiak dihtu hi chan sarih tiang dan kan tatpiak hna tiah khuazing ṭhalo an nawl te. Cucaah amah nih tining ahcun ka pa hi a ti tamah rian a rak ṭuan ti zu a ding tangka hi a duh paoh in a hloh ti tamah tangka kha inn ai saknak cucun zei kan ti lai facang te na kha mi a ṭhenh hna ti tlawmpal ah audit an van tuah ciammam i thong an thlak Kawlram ah ti culawng si lo inn an kan chuh ti a nupi le fale umnak kan nei lo ti tuan te ah ka pa nih kan thih tak ti atu hi keimah chan ah ra atu na chim ning cun hi hnu chan hnih hrawng a tang rih a ka ti cu tang e Bible pe im cu nangam ah cun American ram ah hin mu na lung lian lo Pathian duh lomi tuah na zun lai hell tlaknak cu si lo e na zun lai chim ding a tam tuk kannih chung zong kan zunmi tam tuk fiang tein ka theih fiang tein ka theih hi thawngṭha hi ka chimmi tampi ngaimi nan um ko lai ngai lomi zong nan um lai cucaah kan nu le kan pa kan pi le kan pu tuahsernak hi a vaivuan ding um lo na tuahsernak hi na fale cungah tlung ve lai tlung ve lai Cucaah Bawipa nih khuazeika thil ummi hmanh hi a hmuh dih. Ṭhatnak kan tuah siseh, chiatnak kan tuah siseh, a kan hmu dih ko, a ti. Phungthluk bia ngan hlei nga me pathum ah Bawipa Pathian nih hin chiatnak kan tuah, ṭhatnak kan tuah, a kan hmuh dih. Hmuh lomi nei lo ti kan Pathian nih. Cucaah Bawipa na ka kawl dih hi riar i na ka hngal dih cikcek. Ka tuahmi vialte na hngalh dih. Hika ṭhumi vialte hi chera chekhat ṭha te thawhmi Bawipa nih an hmuh dih hna. A thawh lomi an hmuh dih hna. Rianṭuannak ah bawt te hmuh ngan i ai felter i bawt te hmuh ngan lo a fel lomi kha mi piangthar mi hrokhrol thluachuah hmu lo ding. Ka chim lengmang mi an nih lengmang mi cu milai pastor pi nih milai evangelist pi nih mi piangthar Khrihfa pa pi nih lam ah 75 i speed limit an chuai ko mi khi 90 na tlik khi mi piang mi piangthar ma hrokhrol na tuak bal maw? Vancung pennak kan pem hlan ahcun kan rak si cio cu. Vancung pennak kan pem ahcun stop sign um lo lo ai sign lo law suai dih tha tein zulh a si. Mi piangthar miding. Mi piangthar miding lo pawl cu mah kha palik an um lo ti le a rannak in an mong lengmang. 60 simi kha 75 simi kha 90 riat nga te an mong. 70 simi kha riat nga an mong. Palik nih an tlai le a poi khawh ning ti in tlai na si ca. Si lo maw? Milai mi piangthar pi nih mi piangthar mi hrokhrol si ko lo maw? I ralring i ralring an in tlaih tikah khan zeidah si? Nawl ngai lomi na covo na co. Tha tein mawng peng law an in tlai lai lo. Na tuhmi na zun. Zero na stop sign tuah dir tinak si dir lawng kal lengmang hmanh an lem lai an in tlaih te lai. Na tuhmi na zun. Kan tuahmi vialte a hngalh dih te. Lamhlapi khin kan ruahnak vialte a hngalh dih ko hna ti. Nun cawn kan timi cu palik an um zong um lo zong i ṭha te mawng kha Pathian nih a ka hmuh peng timi kha Bawipa hmai ah a ṭhami si a duhmi si cu. Na boss pa Mirang pa minak pa Spain pa nih an hmuh lio lawng i felter ngang i a um lo i a chawng khu timi kha thluachuah hmu lo ding mi hrokhrol. Nan mah lak zong nan um men la ka ti. Dinnak timi kha tiva bantuk in luanter u ti. Biading kha rawlṭam asala dinnak kha rawlṭam te hal an halmi cu lunglawm in nan va si dah Pathian nih na nan lungthlitum a tlinter lai ti. Mah kha Bible ah kan lehpiak tharmi ah khan Matthai ngan panga mi paruk kha mu. A hlan ah kan lehpiakmi ahcun Pathian duhnak tuah kha na duhnak kan bik i na chiah ahcun Pathian nih na duhnak a tlinter lai ti. Atu kan lehpiakmi ahcun Dinnak kha rawlṭam tihal i a halmi cu a ti. dinnak. Miding mi hna ram cu ṭhial khawh ti loin a hmun a fek a ti. Thiang Thlarau pekmi dinnak, Thiang Thlarau pekmi lawmhnak, Thiang Thlarau pekmi ṭhawnnak pathum ah ka ṭhen tawn ka kha. Hmur ulh, rawl ulh, nun ulh ka chim tawn. Cu ruangah kan chimmi cu rian ka ṭuan ah siseh, kaa din ah siseh na ka hmuh ti hi. Salm 139 Salm 139 relnak pathum ah rian ka ṭuan ah siseh, kaa din ah siseh na ka hmuh. Ka tuahmi vialte kha na hngalh dih. Kan fanu kan fapa pawl nih ihnak khaan ah nan tuahmi vialte khi Pathian nih dahmei ceuhmi nak fiang deuh in a hmuh dih. Nu le pa hmuh ai sai lo. Pastor hmuh ai sai lo. Pathian nih a hmuh dih hmuh lomi nei lo. Aho fa dah sual ngam lai? Kan fim lo tuk ca le Bible kan rel lo ca pei kan duh kan um le si ko cu. Bible hi mu kei nih cun sui thiang nak in a ṭha deuh, ngun nak in tangka nak in ṭha deuh. Zeiruangah mi nun a remh tuk cu te. Khuamuh ning a fimter tuk cu te. Kan nun zia vialte a kan remh dih a pemh tu caah. Ka chim hlan in ka chim ding vialte na hngal dih. Ka hnulei le ka hmailei in na ka congh. Eh, ka cungah na kut na zar. Na ka hngalhnak hi a thuk tuk hringhran. Ka ruahnak nih a phak khawh leng a si. Na thlarau, na thlarau sinin khuazei ka zaam khawh lai? Na hmaika in khuazei ah dah kaa thuh khawh lai? Pathian hmai ah thuh ngah lo. Lihchim ngah lo, hrokhrol ngah lo. I felter len i lungchung i hrokhrol ngah lo. Kan Pathian, kan Pathian. Cu ruang cun pei Pathian si cu. Biakam hlun ki zoh law. Profet hna khi hmutu an ti hna. Siangpahrang ṭhawngṭhawng nih an seihkuzin le ihnak khaan i an ruahmi vialte khi Elisa nih a umnak lamhla pin a theih dih. Profet hmanh nih cu bantuk theih cun Pathian nih cun theih lomi nei lo. Minung nih hin kan khuaruahmi hi a bit tuk caah kan hei ruah khawhmi tiang khi yes kan pek i kan ruah khawh ti lomi khi no kan pek cu. Pathian nih kanmah tluk cio maw kan rel? Mithi hmanh nun kan lakah bak tiah minung a thimi hi nan umnak mitlenpi a ningpi zuar dih zongah nan zinan zong zuar dih zongah nunter khawh si ti lo. Cutak Jesuh nih cun tho dir Lazarus hong chuak a thawh cu na biakmi Pathian kan biakmi Pathian a lian ngan tuk si te. Na thlarau sinin khuazei dah ka zaam khawh lai? Na hmaikai khua dah kaa thuh khawh lai? Cun Pathian Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u ti. Efesa ngan pali me 30 ah Pathian Thiang Thlarau hi atu thlarau in kan sinah um si kaw, atu zong kan sinah um ve si kaw. Hihi na thlarau mit in hmu law Pathian nih kan kan inn chung um peng ko, Khrihfabu um peng ko, meeting tuah kan sinah um peng ko ti law ahodah li zong chim ngam lai, ahodah thi zong ha ngam lai. Pathian Thiang Thlarau ngaihchiatter hlah te. Pathian duh lomi na tuah lengmang a ngaih na chiatter. A voi a tam tuk cang i i pehtlaihnak a cat. Hell cu na tla lai lo nain thla na cam zongah an let ti lo. Bible na rel zongah a thaw ti lo. Thla na cam sawsawh na rocar dih cang. Na ka lawng nal cang lai i na piantharnak hmanh in hmu kho ti lai lo. Thiang Thlarau cawlcanghnak thei lai lo. Thiang Thlarau voi dah a lung na fahter hnga? Oi khat hmanh na nawl bal lo. Nu le va hmanh hi um ṭimi hi nan nupi le an an ngeih nan chiatter tuk hna ahcun nan innchungkhar khar a mui dih. Nan i ṭhel lo zongah i ti nuam lo, ei ti nuam lo, lawi zongah nuam lo. Na va lung na fahter tuk zongah cu ṭhiamṭhiam. Zeitik ah na nom ṭhan? Kan nu kan pa rak ka ngaithiam. Na mui ah na langhter, na aw ah na langhter, na tuahsernak na langhter tikah nan i ngaithiam i nan i daw ṭhan. Pathian i voi zeizat voi khat man nawl bal lo. Si lo maw? Cu ruangah cun pei thlacamnak kong tutan ah kan cawng ma cawng lo kan cawng rua lo. Thla nan cam tikah a caan pek in chun nitlak maw rawl ulh maw tikah a hmasa bik ah Bawipa sinah Bawipa ka thlacamnak nangmah sin phak a dawntu hi Ka thinlung sual, ka hmur ka sual, ka tuahnak sual, ka tuah lo sualnak vialte hi nangmah sin ka thlacam phak a dawntu hong ka ngaithiam law tiah nan nawl hmasa bik lai. A pahnihnak ah teh lawmhnak biachim. Nupi dawh, pasal ṭha, fanu fapa, hell ta dingmi zungzal nunnak co, dollar America ram ṭhawng bik motor ṭha ṭha inn ṭha lo ṭha, lawmhnak bia chim ding a tam tuk. A pathumnak ah teh hal. Fanu fapa ca thiang thlarau hal, zohkhenh zia thiam zong hal, mu? Toidor nun ngeih hal ding a tam tuk. A palinak ah teh ahcun nazi pakhat fawi tein na kal lai. Na thiam lo ahcun minute 10 le nga na cam lai, a dih lai. Hi na nolh sawh peng lai. Sullam na lo mi na tuah peng lai cu. Thlacam kha pung tein um lo nain a sining cu um deuh hrim cu. Hei tuak law. Hi tluk na zia ṭhat lo bu le nai ua fei bu pi khin mu na tuahsernak ṭhat lo bu bu khin na thlacam mi khi Bawipa nih a let hnga a let bal lo cu. Miding mi hna thlacam cu leh a duh tuk ka pa a leh hna cu. A mit a ven hna. Mi ṭhalo thlacam cu a let duh hna lo. Kha ruangah pei Isaiah 59 relnak pakhat ah nan thlacamnak aw theih dingah ka hna chet lo. Nan thlacam mi salah nan ka biak tikah ka sin phak a dawntu hi nan sualnak ruangah a si ee. Cu ruangah Bawipa kha na chung na mitfang na ven bantukin na ven peng lai. Kha Thiang Thlarau kha a ngeih na chiatter ahcun van lawmhter ṭhan a fawi lo. Thlarau rianṭuannak zong a thei bal lomi cun lawmh zong thei hlah, lawmh lo zong thei hlah mu. Kan chuhmi Thiang Thlarau ai lawm ahcun kan hmai pan rianṭuan zong kan tha tho kan i nuam peng, kan i nuam peng. Kan chung thlarau zawt ahcun David siangpahrang nih zeiti ro bantukin ka ro dih ee. Cu tikah zeiti chan na khamh lawmhnak chung i a chuakmi lawmhnak ka pe ṭhan ti khamhnak kong hal lo thlarau lawmhnak hal ṭhan. Psalm 51 ah na hmuh lai. Cu ruangah Israel mi hna nih timi cu bawi ka van chim duhmi kha van chim ta ning law Bawipa hin na pal tikah nawl ṭhan lengmang na ka lawng nawl hlah na na va lung a fa tuk tikah khan hong ka ngaithiam ko ka dawt ti sawh duh a ngah lo kha thinlung dihlak tein nawl hau kha na inn pa nge na chiatter tikah a rak ka ngaithiam ko ti sawh ngah lo kha ka lawng ngah lo kha thinlung dihlak tein nawl hau kha Bawipa na thinlung dihlak tein nawl phundang ka chim cun fa pahnih na nei upa pa hong lawi lai i an hak lai an hnamh lai Auto ṭawl dih lai, rawl chum dih lai. Ka pa, papa an ti peng lai. An dawt tuk rian na fialmi vialte a tuah dih. Asinain an hiang deuh pa hong lawi lai i na chawnh zong an chawn lai lo. Leng lai ti zong a leng lai, zu ding pah lai. Rian na chim a duh nai sai lai lo. Fa pahnih na nei, ahodah na dawt deuh lai? Chimh ngai deuh mi te. Chimh ngai lo pa kha cu tangka an hal tikah zu ding, zu ding, zu ding ṭhan lai maw rak lai ti na theih caah pek hmanh na siang lai lo. Asinain a felmi pa kha cu aan hal lomi tiangin pek duhnak lungthin na nei na dawt tuk caah. Piangthar pahnih kan um i a nawl ngaimi, ai toidormi Bawipa nih a kan dawt deuh. Thluachuah a kan pek deuh. A kan hman deuh. Cucu Amah Thiang Thlarau tel lo hmanh in Pathian nih khuaruah khawhnak dingah thluak a kan pekmi hmanh tuak khawh a si. Kan pupa hna nih an rak sual i atu an um ti lo. Annih sualnak thilrit kha kannih nih kan phorh. Cahnak hla ngan panga relnak pasarih. Na pu na pa kha an rak thi cang in um ti lo. Annih sualnak thilrit kha atu a nung rihmi nih kan phorh. Pariatnak ah sal hna cu an kan uktu ah an cang i annih sinin a kan chuahtu ahohmanh an um lo. Israel mi nih Bawipa nih a bawmh hna an tei pengmi hna kha Israel mi hna Bawipa chim an ngaih lo tuk tikah a ṭhawnter a ṭhawnter nai Israel mi kha ceilak do dingah a van thlah tawn hna cu. A bia kha ngai hmanh kan pupa hna nih an rak sual i atu an um ti lo an thi cang an rak sual annih sualnak thilrit kha atu a nungmi nih kan phurh ee. Cu ruangah cun pei tuzan cu caan tawite hmanh ka duh caah midang pi ka van pial ṭhan. Caan tawite lawng hmanh ka duh caah saupi chim kai tim lo caah khan ka laktak pah thluahmah lai mu. Israel mi hna nih sual an phuanmi pakhat te ka van rel ta lai. Kan ṭhatlonak le kan pupa hna sualnak kha na sinah kan phuan ko. Maw Bawipa, na cungah kan sual ko. Ti. Jeremiah a ngan 14 a hme pakul ah kan pupa ṭhatlonak le kan pupa hna sualnak kha na sinah kan phuan ko pa a thi cangmi sualnak kha van kan ngaithiam ko. An hruh an theih lo caan rak tuah sualmi si ee, rak kan ngaithiam ti an nawl. Kei zong ka fapa kong tette ka khan tawnmi kha a ngaimi nan um ahcun nan theih lai. Ka fapa te hi kum thum kum li si a sual tuk cel ding si ti lo. A thaw zong pit ding ka vuak cu. Nu le pa nih vuak hi ṭhatnak siseh cu kan rak ṭha tuk cio an kan vuak lengmang cu. Fa kan petu Pathian a lung hei tawn ah khin kan fale an ṭha ti si. Rawl ka ul lengmang i thlali ka phak ah a thaw zong pit ding ka vuak ziruang cun hna hnok tuk cang. Bawipa nih a ka chawnhmi cu zeiruang ah dah na fa na velh? Na tlanval le sualnak nai thei maw? Na pa sualnak na thei maw? Hiti na fa ka sualtermi hi nangmah cawnpiaktu ding ka van thlahmi si a ka ti tuak hmanh. Ka fa ka vel ti lo, ka ṭap tuk rawl ka ul. Ni sarih chung rawl ka ul. Bawipa, mihrut ka si ka ngaithiam. Ka pa tuahsernak siseh, keimah tuahsernak siseh, hi ka fa cung i hi tluk i ka fa ka dawtmi cung i i neh ding cu ka duh lo. Ni sarih rawl ka ul ṭhan. Atu kan chimh lengmang mi hna, zarh khat chung an i thum rawl bu in kum khat ka kal ka timi kha, tu zarh hmai zarh zarh nolh ka kal pengmi kha, thlaruk ka phak tikah Bawipa nih zeiti ka fa na pa sualnak siseh, nangmah sualnak siseh, rawl lo in a ṭah peng ruang hin kan ngaihthiam ee. Nai chir taktak timi ka hmuh ca te. A ka zaangfah cu ka fate cu atu Bawipa nih thluachuah pek. Keimah ah ngan deuh cang. Chim a ngaih ning chim a ngaih ning course Bawipa nih kan dawt cang. Kha ruangah Bawipa a lung thei ton lengmang hau. Sualnak na tuahmi kha hika hin mu nungak tlanval lio ah sek na tuah. Pathian in hmuh. Homani kan in hmu hna lo. Na fale nan tuah ve te ko lai. Na tuhmi na zun. Bawipa lungtling te na nawl lo i ahcun Pathian thinlung tawng lak in na nawl lo ahcun kan pa van ram uk nih chimmi cu pipu chiatsernak in ni hlei sarih ka phak ah ka luat a ti maw ni 20 ni sarih ti thla cam eh phung a chimmi ka ngei rawl lio khan ni 40 lio khan. Cucaah minung vialte hi pipu tuahnak a zunmi lawng te kan si. Kei ka luat la ti duh hlah. Kan zun ning tu ai lo lo. Ai lo lo. Pipu a rak sual tukmi a fak deuh lai. A rak sual lo deuhmi a din deuh lai. Nangmah tuahnak hrim hi tuchun na zun cu nai thei lo. Na fale chan ah na zun thotho lai. Bible hi Genesis mithlam tiang zong hmanh na tuh bang in na zun lai timi lawng te si ti. Zumtu zum lo tu, a nawl ngaimi nawl ngai lomi cu lawng te si ko, dang um lo. Cu ruangah cun pei nizan ah ka chim kha David siangpahrang zong Samuel pahnihnak a ngan 11 mu kan zoh tikah amah nupi dawhdawh an um ko nain ralram i kal duh lo ruangah mi nupi Uriah nupi ai khol lio kha a muh tikah Satan nih a thinlung vialte a nawn nok cang i a auhter hna a ihpi. A ihpi tikah Bawipa nih a hmuh. Zeitluk in a hrol ti si ahcun ralram ah a va auhter rih hna cu. A vapa Uriah nih le pasal tuk le ka pasal hawi nunnak pe kan ralram in kal lio ah ka nupi san kit kho lo te. Inn chungah it duh lo, a nupi sin it duh lo, inn ka ram ah it te. A tawinak in ka chim si ahcun ralram ah rak thi seh ti duh caah a hratnak bik ral an ṭhawnnak bik ah a kalter i an rak thah. Cucu Prophet Nathan nih Bawipa nih Prophet Nathan ka Bawipa nih rian na fial. Ka fa David sin ah va kal. Prophet Nathan nih timi cu Siangpahrang David bia ruah. Khua pakhat ah nuhmeinu a um i tuu pakhat a nei. A dawt tuk. A hnuk zong a din, a hmul zong puan ah ai tahmi si. Fanu fapa bantukin ai neihmi te si ee. Asinain an khua chungah mirum pa pakhat um i thah cawk lo in saṭil nei ko nain khual lian a neih tikah amah saṭil tu thau thau thah duh loin sermon in ka chim mu nuhmei nu tu a thah piak ti. David nih zeiti a thin a hang. Cu bantuk cu maw a um ai cir hro. Prophet Nathan nih zeiti David nangmah na tuahmi hi nang nih cun a thli tein mi nih an ka thei lo tiah na tuah. Phundang in Uriah cung nupi cung na tuahmi vialte le Uriah ralram na thatermi hi Pathian nih cun dah bei ceuhmi nak fiang deuh theih cang na thei lo maw? A thli tein mui lakah ka tuah na timi hi Pathian nih chun ceu ah a tuah ve lai. Israel mipi sinah a tuah cang lai ti. Bible ai rawk hlan lo le caan dongh hlan lo hi David sual tuahnak kan hmuh lai. Asinain David cu sualnak a tuah tikah rawl te hna ni sarih rawl ul i ṭuang ro ah tho lo bak um i Bawipa a nawl tuknak a thi hnik. Cu ruangah a nupi dang hmanh si loin Bathsheba nupi Uriah nupi thengte khan Bathsheba sin khan Solomon siangpahrang a pek. Cu lawng salo a sual a ngaihchih tuk caah sualnak dang a tuah ti lo. Bawipa a nawl. Cu ruangah Pathian nih zeiti David cu keimah duhning in thinlung a pumi a ngeimi si ti cu. Sualnak kan tuah tikah Bawipa lungtling tein nawl i tuah ti lo. Tahchunhnak ah na nupi khi a duh a duh lomi thil khi mu kan kan nu ka tuah sual le ka ngaithiam ka tuah ti lo tiah bia nai kam na tuah lengmang cu a ṭhan in na nupi thinhang tuk cu kha bantuk khan Pathian ka va ti lengmang law ka tuah ti lo tiah tuah lengmang hmanh na cei cikcek la deh khawh si lo na nupi na deh khawh na va na deh khawh pastor te na deh khawh hna Pathian deh ngah lo na luat la lo minung hi ṭha tein kan tuaktan lo kan ruat lo Bible ṭha tein kan ruat lo rawl zong kan ul lo zeitindah kan theih khawh ve lai mah te zong lehla ve ding thawngṭha bia zong lehla peng zoh ve ding simi khi mi chimnak lawng ngaih peng tim timi zong sullam nei ti lo Khrihfa kan sinak sau tuk a chimtu zong um ve rai ngaitu zong um ve rai si ko nain chim duhmi cu kan chimmi nih ka ti i nunpi ve ning law thluachuah co ning ti duh ahcun mah te zong inn ah rel peng ve zoh peng kawl peng ve hau cu aw cu ruangah David nih a tuahmi cu ṭhat lo tuk caah David nih hin kha bantukin thil ṭhalo fak tuk a tuah tikah zeiti Salm 51 relnak pali ah ka sualnak cu Bathsheba cungah Uriah cungah ti maw a ti lo Salm 51 relnak pali ah ka sualnak cu nangmah cungah ti Pathian cungah kha ruangah dawh ka chim lengmang kha sualnak na tuahmi Pathian cungah ṭhatnak na tuahmi Pathian cungah a vaivuan ding um lo Voi tampi ka chim ka nolh ṭhan lai. Ṭhatnak na tuah Pathian cungah si, thluachuah nih aan kir hnawh lai. Ṭhatlonak na tuah Pathian cungah si, chiatnak nih aan kir hnawh lai. Ka sualnak cu nangmah cungah, nangmah cung hrim ah a si i a ṭha lo ah na ruahmi kha ka tuah. Cucaah cun bia na ka ceih tikah na hmaan ko i sual na ka phawt tikah na ding ko ee. Hi ruangah an hi Bible ca ka rel tikah ka nun a kuai tuk le Bawipa dan na ka tat tikah hin na ding tuk ca hin takaw ṭih na nun tuk ca hin na ca zumh awk tlak nun hi ka duh mang i kan upat chin lengmang cu miatna na lei lo mi cu evangelist kan na si ai Pathian ka tuah ning bantuk na ka lehrulh mi cu kai lawm tuk na ding tuk hi ruang dawh kan upat tuk cu kan ṭih tuk cu ka ti An tat lomi cu a piangthar lomi nan si la. Kha ruangah David siang a fapa le zong nih an i uar tukmi a fanu Tamar kha ai dawh tukmi nu kha David chungchuak Amnon nih a tlaihhrem. Zeiruangah a pa tuahmi zun. Profet Nathan nih khan zeiti? Na thil tuahmi a ṭhat lo tuk caah na nupi hna cu na innpa pek si lai a ti. Fapa Absalom hi upa cem a changtu a pathumnak si. A sam man lawng ai miatmi Israel tlangval ah michuak thiam mi dawh bak si ti si Bible nih. Cu nih cun a pa nupi pahra ihpi dih hna an zate. Cu lawng si lo, a pa kha a chungchuak a fapa Absalom ning thah dingin a kawl peng. Zeiruangah a tuahmi pei a ṭha lo tuk cu. Na tuahmi ṭha lomi hi na zun lai. Mi lung na fahter Khrihfabu chungah na zun lai. Mi na lawmter na zun lai. Ka piangthar ti si sawh. Zalo. Ai ua fei mi lunglian mi hi nu kum nga ruang nan tla lai. Ai toidor mi Bawipa nan cawisan hna lai. Keimah cawnpiaknak si lo Bible ca kha vialte ka rel mi. Bible kan zoh tikah lungkhon hi siasal biak phun khat a si ti. Hakkauh hi siasal biak ti Bible nih. Pathian nak i fak tuk i na duhmi paohpaoh hi na siasal. Pathian hi pakhatnak ah kan chiah lai i chia kho ding tiang thla kan cam lai ruah kan ul lai. Tangka suingun inn ṭha lo ṭha hi pahnihnak, pathumnak, panganak kan chiah lai. Ka chim cang ka te. Pasal bawipa nih an pekmi panganak ah chia law mipa kha pakhatnak ah chia law a ṭhen men in ṭhen hnga lo mi maw? Cucaah cun Pathian nih a pakhatnak ka chia hna selaw kei zong nih pakhatnak ka chiah ve hna lai ti si. Tangka hmai in na kun zat hin Bawipa hmai kun law thluachuah na hmuh tuk lai. Inn ṭha na duh bantukin Bawipa hi duh law kan Pathian a rum tuk khuar si. Neih lomi nei lo. Satan hriamnam ṭha bikmi vancung thluachuah taktak a thiangmi thluachuah hmuhnak an dawt bikmi cu tangka. Tangka nan kawlnak ah thlacam zong nan huam ti lo kan ba nan ti. Pastor zong tangka an buai, evangelist zong buai si. Bawipa ṭih taktakmi cu vancung pennak pemmi tangka kan buai ti lo. Kan herhmi Bawipa nih theih tuk. Mi piangthar vialte thlacam zong huam lo, pum zong huam lo, ka ba ti na an ciah an ciah an ciah te lai le na chung thlarau zong hi a tlau zik lai. Na thlarau lawmhnak zong na thlau dih te lai i nu le va i siknak nih an dawi te lai, fale chim ngei lonak nih an dawi te lai, thinphan thlalaunak nih an dawi te lai. Na tangka nih a phisin kho lai lo. American pressure kan petu hi nanmah kanmah chim lo Mirang pawl hmanh nih an cel lo sizung a phan min tam tuk. Thazaang ṭhawng holh ah Mirang an simi computer thiammi kum 50 cung pawl sizung a molh min tam tuk na hmu ko lo ma? American an phur kho lo te. Kannih cu Khrihfa kan si caah stress le depression le hi hnahnawhnak kan petu pressure kan petu hi hi ni teimi si lo kan ke tangah kan chiah lai kan nih cu. Thla na cam lo cun na tei kho lai lo. Ka kha tutan ahcun kan cawng man lo mu. Hi vawlei cung duhfak konak hi mi vialte cung a tlung ding mi si caah i ralring u ti. Khuasak tintuknak lawng ruat hlah u. Rap bantuk in an foih sual hna lai. Pastor cung zong a tlung lai, evangelist zong tlung lai, mi piangthar nan zate cung a tlung lai ti. A tangah cu hi a tlung dingmi hi chuak lakin nan tei khawh nakhnga le mi fapa hmai nan dir khawh nakhnga vawlei nih teimi si lo teitu nan si nakhnga thla va cam zungzal u ti ho nih Jesuh nih ti. Curuangah zei bantuk siasal an si hmanh ah anmah nan kun lai lo i nan bia lai lo, zeicahtiah keimah hi Bawipa nan Pathian cu ka si, hnahchuah a neimi Pathian ka si ti. Vailamtah cungah thisen tlanh cangmi Khrihfa si cangmi hna hi Satan nih duh paoh i tuah dingah a kan siang lo Bawipa nih. Israel mi hna zong kha biakamnak in ka mi ka fa Israel mi hna biakamnak a rak thimmi hna kha keimah nakin thil dang nan duh deuh tikah ka hna a chuak. Kan nupi le mi nih tong kan duh lo bantuk khin ka fale hi Satan tong ding kan siang hna lo te ai tong ter lengmang mi nan cei te lai. Kan nih zong kan rak ceimi tam tuk kan thei hlan ah. Zeiti hnahchuah neimi Pathian ka si. A ka hua tu, tu cungah cun chan thum chan li tiang in an tefa hna cungah dantatnak ka tlunter a ti. Deuteronomy a ngan pakul relnak panga. Pathian kan huat ti hau lo. Pathian duh lomi tuah a lungfahter, tangka dinfel lonak, mi huat, mi he sik, nu kong tin hai thil ṭhalo tuah, Bawipa huat. Khakha zeiti an tefa hna cungah chan thum chan li tiangin dantatnak ka tlunter. Chan khat ti lo, chan thum chan li tiang ti. Paruknak ah asinain a ka daw i ka nawlbia a zulmi hna cungah cun chan thongkhat tiangin a fekmi dawtnak ka langhter. A ka dawmi Bawipa dawt zeidah si? Bawipa nih a duh lomi tuah lo. Mi huat duh lo, ziar nei duh lo, hrokhrol duh lo, a duh lomi paoh tuah lo, a duhmi paoh tuah. Bawipa dawt. Na chimmi cu kan theih komi cu sayapa, kan tuah kho lomi cu ziah na tuah kho lo. Kan duh taktakmi cu kan tlolh lo. Nusal pasal rawlulnak dingah zarkhat te hna vacation la ko ca nithum ulnak dingah nithum ul lo nithum ding ko ca mah pumpak ca man ah vacation kan lak rawl ulnak ca dingah vacation la ca bawipa nan zoh sual lo te kha bantuk kan rawl nu lai thla na calai nun na cawng lai le pei na phak ve te lai cu thut bu zei man co kho si lo A tuah taktak tu nih thluachuah an co. Theih sawsawh nih an co lo. Asinain an pale sual ruangah an fale le an tule kha ti chan thum chan li tiang in dan. Asinain an pale sualnak ruangah an fale chan thum chan li tiangin dantat a tlolh lomi Pathian ka si ti keimah nih ka ti lo. Kan hawile pakhat hna pahnih cu mu kawi an si. Kawi an si nupi an nei veve. An pale hi nupi pahnih pathum nei ve min si. An fale cu an i kawi. Kha kan nih kawi dua cu zei kan ti hnga? Pakhat nih a ka chim cu keimah kha. Kan pale an tuahsermi rak ṭha lo tuk le zei khom si ah kanmah tal hi kan i ralring lai, fel tein kan um lai an ti. Promise an i pe veve. Asinain an nupi le nih an phopian tak ṭhiamṭhiam hna. Zeiruangah an pale an tuhmi cu hling cu hling keu ko. Kan nu le hna nan tuhmi keu lai. Kan pale hna nan tuhmi keu lai. Pianthar tiang lawng za lo. Sihmanhsehlaw keimah keimah cung i rawinak an tuahnak le keimah ralchanh in an kalnak chung i an tuahmi ṭhatlonak le an pale ṭhatlonak cu ruang i anmah ralchanh in ka kal i an ral hna chung i ka luhpi hna cu an i phuan i cuarpar tan lo an lung cu a nem i an ṭhatlonak kha an i rem ahcun a ti. Cu tikah cun Jakob, Isak, Abraham sin i ka biakamnak ka theih ṭhan lai i ka zuanhnawh ṭhan hna lai. Pathian ral teitu a lianngan tukmi ka si i an sinah kai langh ṭhan lai ti. Kan Pathian cu zeihmanh a ti kho lo. Israel mi hna le Syria tuanbia kan zoh tikah Pathian nih khuari voikhat onter tikah Syria phan tuk a thi dih ti. Vancungmi pakhat vawlei ah van thlah le Syria ralkap hi tam tuk a thah hna. Meithal kan hau lo. Siangpahrang Josaphat ralkap pawl nih rawl an ul le chun i tlak rawl an ul tikah Moab mi Ammon mi Sirtlang mi hna kha Pathian anmah a thahter pek hna. Hi kan pemh kho lo mi tampi a poi taktak. Levit atunai ka relmi kha Leviticus dang 26 me 40. Pathian ralchan timi cu Pathian duh lo i nun. Pathian nih keimah ralchan in an kal i cu ruang i anmah ralchan i ka kal ve i oi dang i ka lung an ka ton tikah an ral hna chungin luatnak ka pekmi hna kha, himnak ka pekmi hna le an ral vialte ka dohpiakmi hna kha atu cu ralchan an kal caah an ka lung an ka fahter caah anmah ralchan ka kal ve i an ral hna chung bak ah ka luhpi hna ti cu. Cu tikah an i ngaihchih i cuarpar tan lo an lungthin kha a nem ṭhan i an i rem ṭhan ahcun Pathian ka sinak, Abraham, Isak, Jakob Pathian ka sinak ka langhter ṭhan lai ti ka te. Ka van duh tukmi cu cuarpar tan lo an lung. Cuarpar tan timi cu thianhlimnak. Lungput ṭhalo tukmi, ze ṭhalo tukmi kha na ṭhin ahcun na fale cawnpiak khawh lomi Bawipa nih a remh khawh dih hna. Na va cawnpiak khawh lomi Bawipa caah a fawi tuk. A cheu cu thla kan cam tuk nain kan zia chia tuk. Kha ruah nan thlacamnak an let hna lo. Voi zakhat nan cam le voi li voi nga voi khat lawng an leh hna. Bawipa nawl ngai tiang in Bawipa ṭih tiang thinlung thiang nung hmanh tawite thla cam an dih la. Hi kanmah pawl kan si cu. Kan Pathian in kan hal hlan a theih tuk. Bawipa ka pa kan ti a ra. Voi tam tuk thla na cam an leh lo ahcun Bawipa nih an tinh piakmi na hngalh khawh ṭung lo cun kha nangmah lei kam in na zia tam tuk ṭhit na hau tinak si. Curuangah kan fale an piangthar kho lo ee, kan dam lo ee, kan timi le mu hi vialte hi Bawipa nih tuahmi si. A hmai kan kunnak dingah kan zia kan Fale chan thum chan li tiang in dan a tat tawntu sihmanhsehlaw a ka dawmi le a ka nawl a zulmi hna thong tampi cung i a fekmi dawtnak a langhtertu ka si tiah Deuteronomy a ngan panga hme pakua kan cawnpiak ṭhan kha. A ka daw ti, ka nawl a zulmi ti, Pathian dawt, Pathian nawl ngaih, Pathian Pathian nih ka daw tuk seh ti na duh ahcun Pathian a daw tukmi na si hau. Pathian dawt kan timi cu kan chim lengmang bantukin minung hawi dawt Pathian dawt. Minung hawi palnak ngaihthiam Pathian dawt. Pathian nih hi ka lungput a duh lo. Thin i tim, ngol i tim, ngol Bawipa dawt. Dan ka tat hna lai tiah bia ka khiah cang i an dantatnak ding cu ka ṭial cang. An tuahmi kha hmu loin ka um sual lai lo. An sual ruangah khan ka lehrul hna lai i an pupa hna ruang. Okay, khatiang ka si. Isaiah 65 relnak paruk ah mu. Dan ka tat hna lai tiah ka khiah cang i an dantat ding cu ka ṭial cang. An tuahmi kha hmu loin ka um sual lai lo. An sualnak ruang khan ka lehrulh hna lai ti. Isaiah 65 relnak paruk. Tuzan cu ka van i hnawh deuh i tampi zong ka laktak ko lai mu. Jeremiah 44 relnak pakua. Nan pupa ṭhatlonak kha siseh kha na pa na pu ṭhatlonak kha siseh Judah siangpahrang ṭhatlonak kha siseh an nupi le ṭhatlonak kha siseh nanmah ṭhatlonak hrimhrim kha siseh nan nupi le ṭhatlonak kha siseh Judah ram chung le Jerusalem khua chung lam hna i an tuahmi kha nan philh cang dah ra ti. An rak in hringtu hna nan pupa tuahsernak kha le an nupi le tuahsernak kha le nanmah ṭhatlonak le nan nupi le ṭhatlonak kha nan philh cang dah ra. Mi lung nan fahtermi kha nan philh cang dah ra. Pathian nih ka philh lo ti. Thil ṭhalo nan tuahmi vialte kha Pathian nih ka philh lo ti. Nihin ni tiangin ngaihchih nan, nan ngei lo i ti. Nihin ni tiangin ngaihchih nan ngei lo i hmaizah zong nan ngei lo. Nan pupa hna le nanmah hmai i ka chiahmi ka, ka phungbia le ka nawlbia kha nan zul hna lo. Nihin ni tiang upat hnu thi man za dengmi kum 50 60 hmanh phan dingmi phan dengmang mi tiang nih hin nan nupi le ṭhatlonak kha siseh, nan nu le nan pa ṭhatlonak, nan pi an pu le ṭhatlonak vialte kha nihin ni tiangin i ngaihchih zong nan nei lo, Bawipa nawl ṭhan zong nan thei lo. Nan mai ka nawlbia vialte Bible ka chiahmi zong hi nan zul lo. Bible hi rel sawsawh dingah ti lo, zulh dingah, i nunpi dingah timi si. An sualnak ruangah khan dan ka tat hna lai i palhnak an tuahmi ruang khan fungfek in ka tuk hna lai. Pathian tuk cu ṭihnung tuk si te. Accident tonnak, zawtnak, fahnak, fale lungmihnak a tam tuk. Salm 89 relnak 32 ah an sual ruangah hell ah ka thlak hna lai ti lo. Mei chungah ka paih hna lai ti lo. Fasual in dan an tat khawh. Nupi an tat khawh. Thinlung zawtnak in dan an tat khawh. Fale pianthar khawh lonak in dan an tat khawh. A tam tuk na thei lo te. Thil ṭhalo an tuahmi vialte kha ka hngalh camcin ko ti kha a ruak an hngal lo. An sualnak nih khan a kulh hna i ka hmaika khan an luat kho lai lo ti. Tuzing ah ka chim cang. Husia ngan pasarih me pahnih ah Pathian dawtmi Khrihfabu MSCC Khrihfabu nan ṭhatnak ṭhatlonak vialte hi ka hngalh camcin ko ti ruah an hngal lo. Mi lungfater ziar neih Bawipa nih ka theih dih ti. An sualnak nih a kulh hna ka hmaika nan luat lai lo ti si ko. Ka mi hna cu an sual ruangah sifahnak an in i keimah kha an ka kawl hlan tiang cuticun ka kaltak ko hna lai. Sifahnak an in ruangah keimah kha an hei ka kawl phum manh hnga maw tiah a ti. Husia ngan panga relak hlei nga. Ka mi hna cu accident tonnak in ka au hna ka hmai an kun nan kun hnga maw tiah ka zoh ti. Fale sualnak in ka au hna an kun hnga maw tiah ka zoh hna ti. An rianṭuannak in hlawhtlin lonak in accident tonnak in chin lengmang. Palhtu nih phawp chin lengmang. Sifahnak, ngaihchiatnak kan timi Pathian nih tinhpiakmi nei. Ka hmai ah kun hna seh, an thinlung dihlak tein ka sinah ra ṭhan hna seh, fapa tlau pa bantuk kan si cu. Sifahnak an in ruangah keimah lei an kir hnga maw tiah ka hngah ko hna Bawipa nih a ti. Mi tampi cu Thiang Thlarau rianṭuannak kan pem lo caah harsatnak, ngaihchiatnak kan ton zongah kan vanchia tiah kan ruah. A si lo. Bawipa nih tinhpiakmi a nei. Pathian tinhpiakmi thil ṭha kan co khawhnak dingah pei training si ko cu zumtu ca min puai. Zeṭhinnak dingah, thinlung thiannak dingah. Ka sualnak cu ka sualnak kha ka phuan lo tikah chun nitlak in ka ṭap. Bawipa, chunzan in dan na ka tat i ka thazaang cu a dihlak in a zor. Ṭhal nilin nih khua a roter bantuk khin ka thazaang a ro dih. Khi tikah ka sualnak cu nangmah sinah ka phuan hna. Ṭhatlonak ka tuahmi cu ka thup hna lo. Nangmah sinah ka phuan dih hna i ka nawlbuarnak vialte kha ka nawlbuarnak vialte cu na ka ngaihthiam dih. Salm 32 relnak pathum ah Thiang Thlarau rianṭuannak a tep cangmi hna cu nan chung thlarau ai lawm ti lo cun rian nan ṭuan zong nan nuam ti lai lo, innchung nan um zong nan nuam ti lai lo. Thiang Thlarau cawlcanghnak thei bal lomi cu zeihmanh nan thei lai lo. Thiang Thlarau nih hruaimi, thinlung ah bia ruahmi, amah he umṭi pengmi a simi hna cu kan chung thlarau ngeih a chiat i kan ai lawmh ti lo tikah cun ih zongah nuam lo, pum zongah nuam lo, Bible rel zongah thaw ti lo, rianṭuan zong nuam ti lo. Cu tikah nithum na rawl ṭhan hau, ninga na rawl ṭhan hau. Zika hin a ti ka vawlei ro bantuk ka ro dih ti. Ṭhal nilin nih vawlei roter bantukin ka ro car dih, kan ro car dih, kanmah pawl zong kan si tawn cu caan ahcun. Cu tikah rawl nithum te si ko lo cun nithum kan chap niruk te hna cun thlarau kan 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 thlarau cawlcanghnak kan fil thluahmah ṭhan cu. Bawipa sinah kan sual kan phuan dih tikah a kan ngaihthiam kan chungah Bawipa ai lawm ṭhan. Kum dongh paoh ah hin rawl ul ka hmang. A hlan ahcun ka ul zungzal ko asinain atu cu zei ka ti lai thawngṭha bia ka kal peng ca ka tha ba tuk i rawl ul kha ka ti kho lo. Asinain kum van dongh zan bak ahcun rawl ka ul peng. A luan ciami kum khat chung i thluachuah a ka pekmi vialte le dawtu vialte nih dawtnak laksawng an tuahmi vialte kan lu kan chuahmi vialte kha thluachuah kan pek dih hna i lawmhnak bia kan chim kan chim i a ra laimi kum ca vialte Bawipa sinah khan zei kan ti lai kha kan lamthluan ca thla kan cam. Tukum zong ka tuah ṭhan. Tukum cu ninga ka tuah. Bawipa nih a ka zaangfah caan. Ka ba pa i ka nupi le ka fale um lo. Ihkhun cung kit ko. Khua ka ruat i ka sualnak ka phuang lai tiah ka khup ka bil tangah ka ṭhung. Bawipa ka van ti cun vancung ai ong ciammam i vancung ka hmuh tikah cun a color hi minung nih chim awk ṭhalo ai dawh tuk. Cu ahcun ka thlarau ka um i inn chungah ka um ti lo. Ka ṭap lengmang Bawipa. Cu nih a langhtermi cu ka sualnak ka ngaihthiam ti kha langhter. Saupi ka ṭah tikah Bawipa ka ti. Cu ahcun a mui dupmi pi vut a ka hmuhter i cu a muimi chungah cun a ceumi tuan deuh i ka hmuhnak i a ceu deuhmi ai dawh deuhmi kha hitin a color hi chim ah ai chim kho lo. Hi color man na chim kho lo cu mu a tam tuk nak ah ai dawh taktakmi a ka hmuhter. Sau tuk ka um i Bawipa rak ka chawn ka ti. Cu tikah cun air condition pi ka vung a van on tikah Bawipa nih a ka chawnhmi cu khika i air condition a on mi khi na thei maw ti ka thei ti. Hika karlak i theih khawhnak an petu keimah ka si ee Pathian ka si ti cu. Ka ṭap sau tuk ka ṭap i Bawipa kai lawm tuk ee. Pathian na sinak ka cung an ai lang ti saupi ka ṭap. Bawipa a um taktak nak ka cung a van i lang tukum thak ka te khan. Nan nih zong kha kum dongh tikah rak tuah ve i cawn ve u. Keimah hi kai cawn ve cu. GB Joshua nih a tuahmi ka hmuh le kai cawn ve cu. Atu i thlacam kan cawnpiakmi hna pawl zong khi khual ka tlawnnak ka cawnmi piak hna zong khi hika hin tahchunhnak ah Billy Graham, Billy Graham thlacamnak hika zungki chu thlacamnak an thlacamnak vialte kha ka zoh tikah aw Pathian nih fimnak ka pek caah khan hitin pe hitin pe ka tuah ding si ka van tuah tikah khan keimah nih ka tuah bakmi kha crusade ka tuah tikah ka chimh ve hna. Keimah nih ka comi thluachuah kha co ve ding ah mu. Cu ruangah palhnak na neih tikah Bawipa lungtling tein na nawl ding a si. Ka sualnak kha rak thup ning law ka thlacamnak cu a ka ngeihpiak hnga lo te. Na sualnak rel cawk lo pi he hin Bawipa tiah thil na hal tik an bawm lai maw? An bawm lai lo. Salm 66 relnak 18nak ah Salm 66 relnak 18nak ah ka sualnak kha rak thup ning law a ti. Ka thlacamnak cu a ka ngaihpiak duh lai lo, a ka let lai lo ti. Cu ruangah Bawipa lungtling tein sual phuan i tuah ti lo i thinlung thiang, hmuhning thiang, mu ngaihthiam nun Bible dang ah nan hmuhmi cu thlacam kong kan chim tawn tutan kan cawng man lo zoh hmanh law thlacam i nan dir tikah mi cung i nan thinhungmi kha remnak va ser hmasa law ngaithiam hmasa hna u ti. Cu ahcun nan thlacam leh si lai ti. Hi tluk i mi huat nan neih bu, nan ziar neih bu, nan ṭhat lo bu pin thla len van cam mi khi a ka leh lai ti na ruat maw? No, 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 a let lai lo. An lehmi man khi a pel ti lo an leh la. Bible kal ning cu cu si. Kan rak thei lo ca khin dakaw si ku cu. Atu ah kan ni pawl thi dengmang he chit thla kan cam peng ti lo cu. Thlacam lo lio an dakaw Bawipa nih a ka mu peng ko. Ralring tuk in kan um peng cu. Bawipa duhnak tuah kan duhnak kan bik chih peng ca. Mi huat zong kan duh lo. Tutan ah kan cawng man lo. Angke hnawm man ka rem lo, mah hnawm zong ka rem lo, nupi le hnawm zong ka rem lo, motor hnawm zong ka rem lo. Thiang Thlarau kan sin am cang ahcun hnawm tam kan rem lo, lungput hnawm zong kan rem lo. Thiang Thlarau nih kan body kan thluak ve amah nih control dih. Amin man ah Thiang Thlarau, Thlarau ti hlah, Thiang Thlarau ti. Thlarau pahnih um, thur thlarau um, Thiang Thlarau um. Makha kan pum Thiang Thlarau biakinn a si timi kong kan chim ah ka chim tawn. A palhnak kha a thupmi cu khuaawng a tong lai lo. Sihmanhsehlaw a phuang i a hlawmi nih zaangfahnak a hmuh lai ti. Bawipa rak ka ngaithiam, kan rak hruh caah ka pa, ka pu, ka pi nih an rak tuah i kei zong nih ka rak tuah sual cawnpiaktu ka rak nei lo caah ka thei lo. Cu ka sualnak cu ka hrinmi ka fale cungah ai nih sualnak hnga lo. Ka ngaithiam law tiah rawl ul i Bawipa sinah sualnak vialte chah i tuah ti lo ah Bawipa nih ngaihthiam an duh tuk hna cu. Phungthluk bia ngan 28 a hme 3. A palnak kha thupmi cu khawng a tong lai lo. Sihmanhsehlaw a phuang i a hlawmi nih zaangfahnak hmuh lai, Pathian zaangfahnak na hmuh ṭhan lai. Israel mi hna sual ding an phuan. Oh, hei cum ko seh. Nehemiah a ngan pakua relnak pakhat. Hi thla nili ni ah Israel mi hna cu rawl ul le khumpuan i in le an lu leidip i phul in an i pum. Cun Israel mi hna cu ramdang mi hna sin khan an i dang i an dir i an sualnak le an pale ṭhatlonak kha an phuan. Mah ṭhatlonak an pale ṭhatlonak Bawipa sin an phuan. Zeitin an phuan? Buri ni khuh, leidip an i phulh, vacam ni phulh. A fah khawh chung fak ding in um an i duh. Bawipa nih kan ngaithiam seh tin duh caah. Cun ramdang mi hna sin kan an i dang i Bawipa Pathian phungbia cauk chung khan ni cheu li cheu khat chung cu an chung cu sualphuannak le Bawipa biaknak ca an hman. Kei le bang cu phungchim ka thiam lo caah Bible tampi ka rel i tawi tein sermon ka tuah. Pathian a ka pek mi si. Hawi bantuk in midang nal ka salo phung zong ka chim thiam lo. San Bawipa nih a ka umpi. Israel mi hna nih Nehemiah a ngan pakua relnak pakhat ah hitin sual an phuan ti. Daniel a ngan pakua relnak pahnih. Keimah Daniel cu cathiang kha ka rel i Bawipa nih profet Jeremiah sinah a rak chimmi bia ningin Jerusalem cu kum 70 chung a rawk lai timi kong kha ka ruat a ti. Kan Kawlram hna hi aw kha ai rawk ve tu hi mu zei can dah ai rawk ti la hi cu um ko seh. Israel mi hna nih Bawipa a lung an fahter tuk tikah Profet Jeremiah nih bia mu a rawk lai timi kong ka ruat ti. Pathumnak ah cun Bawipa Pathian sinah cun nawlnak in le rawl ul in le buri i phul in buri puan i ei in le vucam i phul in thla ka cam i hi bangin sual phuannak ka tuah. Na hrinmi na fale thluachuah hmuhnak dingah na pa innchungkhar khar caah rawl ulnak in sual phuang ve ti si. Daniel a ngan pahra a hmeilei nih a va phak tikah cun Daniel na thinphang hlah zeicahtiah hngalh awkah na lung na bunh ni khan le na Pathian hmaiah na pum sifahnak naa pek ni khan na thlacamnak cu Pathian nih a theih cang i cu na thlacamnak leh awkah cun ka rat hi a si ti. Vei mu. Rawl na ul tikah khin ni thla na van cam i Bawipa connection na chunglei na van neih tikah rawl ul timi cu Pathian duhnak kawl minung duhnak hlawt ti si caah na chunglei in Pathian na van pehtlaih ahohmanh nih hmuhpi lomi chung chunglei in Bawipa i pehtlaih si caah Bawipa na van pehtlaih i thla na van cam tikah Bawipa theih cang bu hit in kal loin rawlṭam in kal lai ti lo na bu hi la cu ruangah ka chim duhmi cu Pathian um taktak rawl kan ei lo ti kan ding thla kan van cam tikah kan bu hi lo kan rawl a ṭam asinain thlacam lo pin khiti khin um sawsawh lo na bu hi la na lung mit pet la khakha Pathian um taktak nak ai dannak u lungfiannak ca ka chim bia a van chimmi kha mu na thinphang lah zeicahtiah hngalh awkah na lung na bunh ni khan le na pum sifahnak naa pek ni khan a ti vancung in Pathian nih a theih cang a ti rawl na van ul bak khan Pathian nih a theih cang cu na thlacam leh awkah cun ka rat hi a si hleithumnak ah sihmanhsehlaw Persia pennak zohkhenhtu vancungmi nih khan ni 21 a ka kham cun Persia ram chungah khan keimah lawngin kaltak ka si caah vancungmi bawi bik pakhat nih a ka bawmh i atu ka rak phan Ka langhter duhmi cu Daniel nih Pathian sinin theih a duhmi ruangah le sual a phuanmi Bawipa nih a lehnak kong kha chim ka duhmi si. Voi tampi ka chimmi thawngṭha si le nannih zong hi nan pianthar hnu ah ṭhatlonak tuah nan ralṭha sual lai ti ka phan caah ka nolhmi si. Judah mi hna hi an ral nih a tomtom in an thah tawn hna. Zeiruangah tiah Bawipa lung an fahter tuk. Bawipa nih iti bak in an kut chungah a chiah ko nan Bawipa an lung fahter tuk tikah Babylon sal hna sau tuk tanter hna. Israel mi hna mu. Thluachuah an van hmu Bawipa an philh a thinhang tuk sal ah saupi tanter hna. A chanh ṭhan hna cu. Cucaah ka chimmi ka nolh ṭhan lai i Hitler nih khin 6 million a thah hna Jew miphun. Zeruang dah thah hna ti si ahcun Jew mi nih an tuahmi ṭha lo tuk. Kei zong khika thahnak ka va zoh ve cu German ram ah. Ka va zoh ve tikah rian na ṭuan ahcun luatnak na hmuh lai ti inn kan mah caan tar. Zei nemam cu Judah mi vialte thah dih kha a program si ko. Jesuh phun. Holland, Netherlands khi Amsterdam hrawnghrang khi ka va kal cu mu. Europe ah. Zein ti kan hawile Laimi pawl nih sapa hika hrawnghrang he dawh Hitler ralkap pawl nih bom an van puah tikah ai let dih len ti. Nungak dawdaw he fapawi he pasal ṭhaṭha he an nupi le an fale he zaṭha chung an khum dih hna le khika thahnak na va zohmi an thah dih hna cu ti. Rawl lo an chian rian an ṭuanter hna rawl an pe hna lo i an celh ti lo tikah an thah dih hna. An bawhter hna hi thing cung an bawhter hna. Khung bantuk ah khin an tuk hna. An tuknak hna hri khi zeitik hmanh ṭet kho lai lo. Satha bantuk zei bantuk dek zoh le mu. An i kholhnak tete le an einak te zoh ah khin ngaihchia tuk. An ihnak khi hrawl bantuk te si cu. Atu tiang pakhat cu um peng. Zoh ah hin zia Bawipa Jesuh phun Judah miphun hi tluk tluk hi minung hi vialte thah Bawipa nih zuan hnawh hna lo ti fawi ti cu. Hitler a sual ti fawi te. Hitler kha Pathian nih Judah mi thah ding a rak timhmi si ko lai. Pathian thei lo pa kha. A tawinak ka chim si ahcun mah kha mah kha a wain um le mah kha kha thir hri fate in an kulh khi pakhat tein kan zaam lai tikah than ne lo i thir thir hi nih an tong tikah dat ne le hna thi ve. Mah kan hlei pakhat te a tawi tiva fate um. Mah kha van kal ah khin hi nan biakinn nakin a niam hrawng hi bantuk si ve. Le a khaan hi pathum si. Annih an duh bikmi cu rawl ei. Rawl nan ei cang lai, nan taklawng nan um lai. Nan i kholh lai i a dih bak in rawl nan ei lai ti si. Pinlei kha an zate an taklawng an um, an umter dih hna ka innka um. Nan van lut dih lai, a chungah khat te nan um dih lai, atu bantuk nan um dih lai ti si. Nan van um dih tikah cunglei in ti kan thlak lai, nan i kholh lai. Thiang tein i kholh hnu ah khattelei khan khin rawl nan ei lai ti no si lo. An lu dih a van khah dih bak ah innka an khar ka an khar. Nan i ready maw ready? Electric an van hmeh i cunglei atu meikua bantukin gas an tlakter. Gas an tlakter tikah a rawl ṭam tukmi thi olmi kha tuan deuh an thi. A ṭhawng deuhmi kha an thi kho lo. A cung an van vuan an thi viar. An thi viar cang ti an van hmuh tikah anmah Judah tlangval pawl ṭhawngmi pawl rawl an pekmi pawl kha an ken dok hna ti si. An daw hna le khattelei khan ah khan kua hi ti hrawng hrang i kan pahnih hi kan pahnih kan pahnih um paruk um kua pahnih pali paruk mu paruk um mah khan an ken daw hna kan an sat hna Jesuh phun Judah phun an sat hna an satnak khat tein an ben hna i ṭhek te an khar le electric an ven mi le vutcam ah an i cang colh. Zei ruang dah Bawipa nih bawmh hna lo ti fawi ti cu anmah tuahsernak an zun an kaa chuakmi bia an zun na hmurka chuakmi bia hi na zun lai timi kha tutan ah kan cawk manh lo kha le keimah zong ka hawipa he kan si le rawl nithum kan uli a thaizing mai hang te kan din lio si rawl kan ei lo ka hmul thialing dih khua ka ruat ka ning ṭi bantuk ka ngaihchia bantuk ka ṭih tuk atu zong kal ka duh tuk ka kal ṭhan lai atu Christmas le kum thar karah Norway ah ka kal lai i kale khin ka va len te lai kale khin ka hawl in tampi cu kale khin ka kal lengmang cu ka va zoh ṭhan lai ka zohmi kai cin lo ṭha tein ka va zoh lai ke zila video zong zei dilak timi cu e ka lawi tikah zeidah ka tuah ti si ahcun Bible ka va kau Matthai ngan 27 khan na rel ahcun na hmuh lai kha kong kha Pilot kha a zung khan ṭhut lio ah a nupi nih ca pek. Kan pa Pilot, Nazareth khua Jesuh ka rak tawng hlah. Amah ruangah zanzan ka mang ah harsatnak kan tong ka tong tuk ee. Matthai ngan 27 me 22 ahcun Pilot nih cun Khrih timi Jesuh cu zeitindah ka tuah kun lai tiah a hal hna. Annih nih vailam ah khenh chih ko ti an leh. Sihmanhsehlaw Pilate nih zei sualnak dah a tuah tiah a hal hna. Cu tikah fakpi in an au ciammam i ti. Nero nih Judah miphun Jesuh phun a simi vialte kha fakpi in an au ciammam ve. Vailam ah khenh chih ko tiah an au chinchin. 24 nak ah Pilate nih cuti ti lengmang cu zeihmanh san a tlai lo i mizapi nih hnahnawhnak lam an chuahpi lai an chuahter lai ti kha a hmuh tikah mizapi hmai khan ti le khengpi a lak ti. Ti chung khengpi chungah ti chiah i zo hi zo hi hi misual lo pa thihnak kongah kei cu ka thiang ti le Pathian hmai le hmai kut ai tawl. Keimah tuah mi nanmah tuah mi siseh ti. Annih nih zein ti? Mi 25 nak ah mi zapi nih cun an dihlak in hi pa thahnak ruang i dantatnak cu kanmah le kan tefa hna cungah tlung ko seh ti anmah tein chiat i ser ve. Nazareth khua Jesuh a kan khamtu kan Bawipa Jesuh hi an rak thah lio ti cun ti cu an thah hlan ah hi pa thahnak ruang i dantatnak cu kanmah le kan tefa hna cungah tlung ko seh ti. Hi ruangah Judah mi a tomtom in thah an tong an tong lengmang cu. A ngai te tiah cun mu Hitler palh si lem lo cu. Bawipa timh lang, Bawipa timh mi si ko. Kei zong nih khika lei kan hawi pawl ka timi hna cu capo biatak in Jesuh phun Judah miphun hi vialte a thatmi miphun rilmal hi Bawipa dan tatnak cu nan ton rilmal te lam hete ka ti ve hna cu. Muslim a tomtom nan nak nan a donghnak an dolh te hna la ka ti. Cucaah ka hin hi pa thahnak ruang i dantatnak cu kanmah cung a tlung ko sin ti anmah tein chiat an ser. An kaa chung chuakmi bia kha a vai vuan lo anmah sinah kir ṭhan. Tu chun ni a bia ṭhalo na chimmi vialte na cung kir lai ka cawn lengmang kha. Joel a ngan pahnihnak a me 12. Atu zong man ah hin nan lungtak tein i ngaihchih u law rawl kha ul u law ti kha rawl ul u ti hi aw ka lawng i Bawipa hong ngaithiam ti rawl ul fak pin temtuar ṭap u law nan ṭang i cum tuah u nan puan kha si lo in a ti puan timi cu tuah puan thlem ti lo nan nan ka sawsawh si loin nan thinlung kha thlek dih i ngaihchih u ti kha chim duhmi si. Bawipa nih a ti, Bawipa nan Pathian sin cun rak kir ṭhan tuah u. Amah cu zaangfahnak le vel a ngeimi a si. Amah cu a thin a fual i a biakamnak a zulmi a si. Ka tlunter lai tiah a timi harnak kha let i ngaihthiam awkah aa tim zungzalmi a si. Pathian nih amah mui lo i sermi minung hi hell thla kan siang lo. Cu ruangah Fapa Jesuh Khrih vailamtah kan tlanh. Vawleicung zongah thluachuah pek kan duh. Sual i ngaihchih i fapa tlau pa bantukin he zeitluk i va sual zongah hong lawi ṭhan tikah tuah ti lo pa inn chung van um ahcun pa mawṭaw mah mawṭaw pa rumnak mah rumnak ve. Nuam te umnak lungretheih ti lonak. Bawipa nawl ngei lo na van in thok bakin harsatnak na tong lai. Bawipa nawl na van ngei bakin thluachuah an pek lai cu si ko. Ka tlanval lio ka sualnak le ka palhnak kha ka ngaithiam ko. A fekmi na dawtnak le na ṭhatnak ruangah khan keimah cu ka philh hlah maw Bawipa tiah Salm fung 25 relnak pasarih ah kan hmuh kha. Ka tlanval le sualnak ti ka tlanval le sualnak ka nungak lio sualnak vialte kha maw Pathian nangmah nih thei dih caah ka hruh tuk caah ka rak tuah sualmi an si. Ka ngaithiam ko, na zaangfahnak a nganmi ruangah ka ngaithiam ka zaangfah tiah rawl ul in thlacam ding, cu lo ahcun na fale na zun lai. Kannih zong kan zun cio cu te. Kan zunnak kong le an zunnak kong hi tuzan ah van chim ning law nazi pahnih reng lo ka rauh rih lai caah tette van khang thluahmah ning law a donghnak zan te si caah sau tuk chim ka duh lo caah si ko. Practical bak in minung hawi nih an ton ciomi kan ton ciomi kan family cio ah van chim thluahmah cun na lung fiang thluahmah lai. Cucaah Bawipa nih zeitluk in dah sual phuan a duh. Hi tluk kan palh kan sual le nai vaibar lo te ko bang dai ziar kan ummi hi na samfang nih a zat ṭung lo ee na bia ṭhalo chimmi hi na lungput ṭhalomi na tuahsernak ṭhalomi na samfang nih zat lo. Bawipa voi khat tal na mitthli tla na nawl maw? Pathian fale hna hi aw kan nih pawl zong hi mu oi khat hoi na cu Dallas pawng ah khin hum ku se ka tuah an inn kha riahnak ṭhat lo caah hotel ah an ka chiah. An ka chiah tikah zan ṭim ah kai ṭhang. Ai Bawipa nih a ka ṭhang. Cu tikah cun ka khup kai bil i i khun cung thla ka cam lai ka ti. Ka tlanval lio i ka sualnak vialte Bawipa nih van ka hmuhter. Minung cung i ka rak sualnak kha cu voi tam tuk a rak ka hmuhter cang ka rak nawl tuk ka rak ṭap tuk bal. Atu i van ka hmuhtermi cu kan rak zuatmi caw, kan rak ruatmi na, kan zuatmi uico, kan zuatmi chizawh pawl an rawl ṭam i lai le ah khan rawl kan har caah chizawh uico nih ngeu an ti an rak ra i an van ka neih tikah mithin tawi ka si i hlon lak in ka rak chui sual hna. Kan caw kha fung in fak pin ka tuk hna. Kan uico te hna kha ka rak thah hna. Ka kha Bawipa nih ka hmuhter ciammam. Ka ṭah ning hi ka ngam kho ti lo zan khua ka dei. Pathian ka pa na fapa hi mu mihrut rak si. A hruh bakmi ka rak ka rak hruh ca ka theih lo bupi ka rak tuahmi a ka ngaithiam ko tu Bawipa nangmah na si. Zan zan pi ka ṭap ka ṭap ka ṭap sau tuk te ka ṭap. Bawipa ka nawl ka pa ka ngaithiam ka ti. Bawipa fale hna hi mu kan palhnak a rak tam tuk mi Bawipa kan hmuhter cu. Bawipa na nawl bal maw? Na nawl lo cun na fale cu a tlung te ko lai. Tlung lai. Na nun chung na zun lai. Chantawinak in zun zun khawh si. Tal lei dam lo nak zun a tam tuk zunnak tam tuk. Hika na timi cu Farasi pa cu a dir i ti. Hi bantukin thla a cam. Maw Bawipa, kei cu midang bantukin a ha ka kaumi, lih a chimmi, nu le pa sualnak a tuahmi ka si lo caah nangmah cu kaan lawmh. Cun khika i ngunkhuai khawltu pa bantuk ka si lo ca zongah kaan lawmh fawn. Zarkhat chungah voi hnih lengmang rawl ka ul i chaw ka hmuhmi cheuhra cheukhat ka pek. Phorhlaw taktak in thla cam. Phorhlaw tuk i thla cam ca Bawipa nih duh nai sai lo. Thla na cam ah hin aw bia ṭha vialte na lim zongah na, na, na thinlung Bawipa nih hmuh. Tling khitkhet in na cam zongah na thinlung Bawipa nih hmuh. Bawipa nih phorhlawt a duh lo. Hleithumnak zawn tu ahcun sihmanhsehlaw ti ngunkhuai khawltu pa tu cu ti lamhlapi ah khin a dir i van lei hmanh a zoh ngam lo ti. A sualnak ai phurun tuk ah hin khua zoh ngam lo. Van lei zong zoh ngam lo, lamhla zong zoh ngam lo. A ṭang aa cum i maw Pathian kei misual cungah hin zaangfahnak run ngei ko tiah a ti. Chim ding hmanh a thei lo, a sual ai phurung tuk. Kei misual ngunkhuai khawltu mirokhrol pa, sifak mirum zong tuak lo, tangka chulong rian mi pa, ka sualnak hi ka ngaithiam ko. Kei misual cungah zaangfahnak va ngei ko ka pa ti a au tikah cun Bawipa Jesuh nih zeiti hleilinak ah khan hihi kaan chimh hna, Farasi pa ka si loin hi pa tu hi sual ngaihchihnak in inn ah a ṭinmi pa a si ti. Tuzan caan ah hin na sual na ngaihchih taktak i Bawipa ka pa nih rak tuahmi ruangah, ka nu nih rak tuahmi ruangah, kan pipu hna tuahsernak ruang le keimah hrim nih ka tuahmi ruangah le ka nupi ruangah kan rak tuah sualmi vialte hi tuzan ah na salpa hmang ka theih ṭhan cah ka ngaithiam ko Bawipa, kan palh ruang kan theih lo caah kan rak tuahmi si. Ka samfang nih a zat lomi ka sualnak ka ngaithiam law tuzan caan ah hin Jesuh na thisen kai chah dih. Ai ngaihchih taktakmi hna, a sual a phuang taktakmi Bawipa nih luatnak tuzan an pek hna lai. Asinain ka lawng i tuahmi an pe hna lai lo. Bawipa thinlung a hmutu si. Ai ngaihchih bakmi, thla cam bakmi, thla kan campiak ve hna lai. Na luat lai. Asinain ṭawan i a tuahmi cu nan luat bal lai lo. Nanmah leimi mu kan hawipa pakhat zong amah cu fa nei kho lo, pipu chiatsernak cung a tlungmi si caah. Amah cu Chicago ah khan zu dingmi phui ai tel. An kau tikah hotel ah ka riahpi hna. Hotel ah kan riak i thlacam group nu pawl zong riak ve, ah ka khin thlan cam ve an riak ve. Kan nih pawl zong kanmah pawl zu ding pawl kha kan riak ve, rawl kan ul. Cu tikah cun cu kan hawipa kan naupa pakhat cu Bawipa nih a zaangfah ai thleng. Ai thleng mi an tampi. A tawinak ka chim si amah kha a fate der te si. A rak ṭial dih cang, zudin lawng renh cang ca. A nupi zong a ngaihchia tuk. Mah cucu a voi hnihnak ka rak ṭhan tikah pipu chiatsernak chahpiaknak kan tuah tikah khan a ṭap tuk i zei ruangah mah bantuk in ṭah hnga? Ani hotel ah hong ka leng le a chimmi cu kan pa kan pu le hin e ram uk bawi in rak si ti. Sal pakhat khi ti a dermi te khi kan pu le nih cun tisor a hong tlami ah khin hlei a donh le a hlei kha sal tampi nih an tlaih ti. Mah khan a kai ter le khi ka khin a chung khan va um ti, ava ka khin va kal ti le ka khin a chial hlei phelh ti, ka khin a va thi beh ti cu. Khatalei kalnak um lo, khatalei kalnak ṭum zong a tlak i thi ding ti cu. Cuti bantuk cun thil rak tuah caah kan nin chungkor kha kan rawk ning a fah tuk lawng si loin Pathian a theimi hrim kan um lo ti. Amah cu Bawipa nih zaangfai ai thleng i cuka khua cun Indiana a pem. Indiana a pem tikah inn a caw. A cawk hlan kha a ka au duh lo. Inn a van cawk bak in amah pianthar lawng a za ti lo i a family chungkhat ca van kau. Inn khat in an chuak ciammam. Amah cu ka va kal tikah ka thei ti lo. Zu din ti lo cu a rak lian tuk cang. A lian pi ai cang cu. Ka zaw lama ka rel lo hong ka dun cu. Siapa ti le kudak le nang man mal si ti o ti. A hlan ah a fa ti si o. A rak dam cang tikah mu. Cu pa zong cu fa nei kho lo. Atu ah fa kan nei kho lo e bangia kan timi vialte hi khoi an rat nan thei lo cu te. Kan chan tawi e khoi an rat nan thei lo. Pathian um taktak te. Bawipa nawl ngaimi cu chan saunak nun saunak hlawhtlinnak. Nan Bawipa nawl ngai lomi cu na pianthar zongah na luat hlei lai lo. Cu ruangah a donghnak Baibal cacang pakhat Johan kuatkhatnak a ngan pakhat a hme pariat. Kannih nih sualnak kan ngei lo kan ti ahcun Kanmah le kanmah kan i hlen a si. Kan chungah a bia um lo. Mi piangthar te vialte sualnak kan ngei dih. Sihmanhsehlaw pakuanak ah Pathian sinah kan sualnak cu kan phuan hna ahcun a dingmi le zumh awk tlakmi a si caah a biakamnak kha let loin kan sualnak kha a kan ngaihthiam lai i kan palhnak vialte kha a kan thenhpiak dih lai. Sualnak nei lo bantuk tein um pek ahcun biaceihnak na cu a tlung te ko lai. Asinain rawl ulh thlacamnak na thinlung vialte na khuai dih Bawipa na nawl i nai ngaihchih taktak i nai surrender i tuah ti lo num ahcun a biakamnak chimhhrin dantatnak vialte kha tuah ṭhan loin a let lai i tinak chim duhmi si. A kan ngaihthiam lai kan palnak vialte a kan thenhpiak dih lai. Asinain kan sual lo kan ti ahcun Pathian cu lihchim ah kan ser i a bia kan chung um lo ee. Nanmah le nanmah hleng hlah u. Ahohmanh nih Pathian cu a deh kho lo. Mi nih a tuhmi a zun ko lai. Hika ah kan pale hna nih nan tuahmi kha na fale tikhin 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 chan tampi. Kan nule nih nan tuahmi an zun lai. Mi mi tampi nih kan thei ko lo. Hell tlaknak si lo ee, thi hnu hell tlaknak si lo, nun chung hell. Asiah cun kan zatein kan dir hna lai. Kan zatein kan dir lai i Pathian he nan thinlung tein Bawipa he pehtlai u. Na pa kong ruat, na nu kong ruat, na pipu kong ruat, na tlanval kong ruat, atu nai ci ko na nunnak ruat. Bawipa na lung a lung na fah mi ter vial mi vialte na theih. Cucaah na salpa mangin tuzan ah ka theih ṭhan. Bawipa hi ka palnak a ka ngaithiam khotu cu nangmah na si. Tuzan caan hrimhrim ah hin ka fale cungah ai nehmi, ai ṭemṭawnmi vialte, ai pehtlaimi vialte siseh, keimah cung hrim ah ai pehtlaimi vialte hi tuzan caan hrimhrim ah hin ka ngaithiam law, tuzan caan hin Jesuh na min in kai phoih dih, na thisen in ka chah dih. Jesuh na thisen kai kholh. Tuzan thawk in miluat ka si cang. Bawipa rak ka zaangfah tiah thinlung dihlak tein thla na cam lai. Pathian salpa kei zong nih kan Pathian sinah kan nawlpiak hna lai i Jesuh thisen in kan chahpiak hna lai, kan kholh ve hna lai. Pathian sunparnak voi thum kan pe ta lai. Hallelujah voi thum kan van tuah ta lai. Cu hnu ah thla kan cam lai. Pakhat, pahnih, pathum. Hallelujah! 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 A lianngan Pathian ka Pa, tu zan caan Bawipa na fale hi Bawipa na hmai ah thinlung dihlak tein Bawipa sual ngaihchihnak in a hmai ai surrender mi an pipu hna sualnak ruangah anmah sualnak ruangah an cungah chiatsernak um cuahmah mi hna le an fale cungah ai neimi cuahmah mi vialte ai ṭemṭawn mi vialte hi tuzan caan in Bawipa a lianngan tukmi na min a lianngan tukmi na thisen Hika na fale Bawipa thinlung dihlak te thlacammi vialte hi an pipu hna sualnak ruangah an pale sualnak anmah sualnak ruangah an cungah ṭemṭawnnak chiatsernak vialte atu nazi ṭem caan ah hin kan Bawipa Nazareth khua Jesuh na thisen in ka chah piak dih cang hna. Ai ṭemṭawnmi vialte Jesuh na min in ka phoih piak dih cang hna. Jesuh na min in luatnak ka pek hna. Khol dih cang hna ka pa. Na thisen in ka khol dih cang hna ka pa. Rap nih va mi minung nih an phoi a luatmi bantukin hi ka na fale vialte kan Bawipa Jesuh min in ṭemṭawnnak sal in luatnak ka pek hna, chiatsernak sal in luatnak ka pek hna. Jesuh na thisen in ka cha dih cang, zeihmanh nih pe kho ti hlah seh. A cohlangtu cungah a tak in tlung ko seh. Ka pa na min lianngan ko seh. Ka pa na cungah kai law. Bawipa Pathian Tuzan ah hin Bawipa na bia in na kan cawnpiak i a donghnak ah Bawipa na min ṭhawnnak thawngin na min na thisen rianṭuannak kan hman ṭhan i na thisen in kan chah dih cang i na min in kan phoihpiak dih cang hna i na min in luatnak kan pek cang hna i na bia cu nangmah nih thluachuahnak na pek cang i a tak in sunparnak na co cang lai ca Bawipa na min thiang thangṭhat si ko seh. An taksa nih damnak hmu cang seh law, an thlarau nih damnak hmu cang seh law, an co bal lomi ziaza thar lawmhnak thar hmuhnak hmuhning thar hna le taksa thinlung thlarau damnak luatnak tlamtling Jesuh na min hmu dih cang hna seh. Ka pa na cung kai lawm tuk. Na fale taksa thinlung thlarau nunnak hi na kut chungah kan chanh. Khamhtu Bawipa Nazareth khua Jesuh min in na sinah lunglawm tein thla kan cam Bawipa Pathian. Amen. Kan zaten ṭhu loin kan dir lai i kan fale kha rak kai ta u law cun hla nan kan hruai lai i pastor nih thluachuahnak pek na donghter lai. Rak kai.